Dwi'n falch bod gynnon ni betrol yn y car erbyn hyn. Sa'n ni'n edrych mlaen i bwsio'r car lan y tyle yma i sgwar Dinbych. Tyle? Tyle? Yn Dinbych da ni rwan, Sian, i fyny'r allt, wyt ti'n feddwl? A dyma ni ar sgwar Dinbych lle mae'r hen adeilad yma, sydd yn gartre i neuadd y sir erbyn hyn. Ac ar y stryd fawr yma, maen nhw'n cynnal y farchnad. Bob dydd Mercher, lle maen nhw'n gwerthu bob math o bethau, gan gynnwys bwyd. A phwy fasa meddwl, mae hi'n ddiwrnod marchnad heddi. A surprise, surprise, y Ceidiog eisiau bwyd yn doedd. Ew, mae'n braf cyfarfod pobl o bob oed yn dydi. Lowri. Sgyn ti gas fach te? Pishen, i ble rwy ti mynd? Bap, bap, shooby-doo-wap, bap. Da iawn, hwnna'n dda, hwnna. Te dwi'n rogyn drwg de ar y ddiad ti di bod y ti'n hwyr eto. Mae'r ysgol mae'n eich am 9 o gloch ar rwan o ti'n cyrraedd. Mewn i dy le fan yna rwan. Te, rwan efo'n gilydd blan, ddangoswch os yma gwneud. Breichia, coesa, breichia i fan efo 1, 2, 3, tydle, neu ti ar ei ola nhw. Te, eto. A rhyw traen o'n dod fod i fel edrych a beth i hwnna. Mae'n beraclus fos o'ch wedi lyga ti. Tyd, 1, 2, 3, a'r breichia fledyn, a'r coesa, bob dim, cydman. Ti'n mewn gwers yma brydgoch gan i weithio'n iawn. A 1 law i fyny blant. A 1 law i fyny. 1 blyn, 1! Reit, fyny ar ochr yma. O, drian o bleddyn, sam llawer o siap arno fo nag oes. Dyna fo'n cael cyfarwyddiadau ar sut i rowlio ar y bocs. Ffordd at ti, bleddyn. Na fo. Chi'n iawn? Just do. A fyny, di fyny fel un, ie? Ia? Da iawn, bleddyn. So sydd i fyny rowlio yma? Iawn, da. Wan ta, ti'n gallu rowlio ar y bocs, rhaid y ben i mewn yn dyfol a rowlio drosodd. Mae'n gyda oil ar dy wath, so ti'n gallu lithro ar y bocs yma fel yna. Ydy ti'n rhoi mhen yn y mol? Wel, rhaid stwffio mewn i fanna dy bol fanna, fatha dreunog bach. Yn y cyfamser! A lle da chi mo'n blant, dewch? Rôl i ddosbarthiadau brysio. Lawr i fama, a bitha hefyd, sydd oedd i lawr o fan, eisiau sgwrs efo chi. A chi fod dipyn yn iwsans bore yma. Mae gloch o cyffon di mynd, dwi'n gorfod mynd, a un o'n 2 funud. Da ni'n cael siarad? Na! Ar gael hwnna dda yn doedd, he? Da chi'n licio gym, yndach? Dwi hefyd. Gynnau ffrind yr ysgol yn enw gym. Oes. Yn Gynarfon. Ar yn holidays fan hyn, dwi. Edrych am modred, ynddi. Ond Twm sy'n byw fan hyn, de? Twm, be di enw'r ysgol ma, ta? Twm o'r Nant, ynddi? Wel eisiau ti allan. Ie, be mae o feddwl? Pwy di o? Dydd oedd yn sgwennu antirliwtiau. Pwy? Dydd oedd yn sgwennu antirliwtiau. Sgwennu fe? Antirliwtiau. Be di enw? Dramau byr doniol. O, ia. Ytha beth da chi'n cael ar teledu? Debyg. O, ia. Oedd o'n byw yn un bach lle oedd? Oes. Y fan hyn? Na. Lle oedd o'n byw ta? Gafodd ei ennill Llanefydd a nath o fynd i fyw yn Nantisa pan oedd yn fychan. Ia. Mae wrth ymyl groes, bylchau a nantglyn. Hon oedd y groes yn Dinbych i Stalwm ar sgwar y farchnad lle oedden nhw'n prynu ac yn hirio gweision, ar ddiwrnod marchnad. Oedd hi reit ar y pen ar un adeg doedd? O'n i'n meddwl sy'n syniad i werthu ti. O, diolch! Neis gwybod bod eich ffrindiau, dydi? O, joc, Sian. Kate Roberts, 90.
Gyn y boi'n byw yn y mili, rof yn 90. Pwy di dwi? Ella mod ti'n wraig i'r twm o'r Nant na. Neu ella'n fam meddwl mae hein digon hen. I'r Ysgydwan. Dwi'n byw yn ymwyl fan hyn. Mae'n ymwyl Cynarfon. Sgyma Laura Jones yn byw yn ymwyl fi. Just draws y ffordd. Ysgyma hen lun fan hyn. Ac i mam hen lynia hwn i hun ysgol. A'r Cymru'n obod hwnna. Ysgol. Beth mae'n edrych yn un oedd o Mrs Jones? Number 2. Chi'n gwybod, dwi'n siŵr bod pawb yng Nghymru'n dawnsio gwerin y dyddiau yma, ac mae plant ysgol Twm o'r Nant yn ddim gwahanol i neb arall. Daliwch i'r fformau cael. Cofiwch paid chi cyn bell. Just dalio'r fformau cael. Dim gem ydy, cofiwch. Just dalio'r fformau da iawn. Hei. Da ni. Mynd ti lawr. Mynd ti lawr. Da ni. Lot o bobl eisiau bod ar y teledu, ond os na allu di gyrraedd safon University Challenge blwyddyn, cofia smo Bambo Gascoigne yn gallu canu. Gwyn yn troi'n chwerw, a gwyn yn troi'n sy'n. Mae chwan yn troi'n chwerw, a gwyn yn troi'n sy'n. Gwyn yn troi'n sy'n. Mae chwan yn troi'n Helo! Nes ni a Ceidiog, da chi, de? Chi, neis i'ch gyfarfod. Dwi'n cofio chwil chi. Do, nes ni gyfarfod o Sian Gary. Dwi'n cofio chwil. Ti gen chi gyfarfod rwan yn ffrind i, Sian? Dwi'n eich weld chi, fynd o Sian Lloyd, da chi, de? Ac i Thomas blwyddyn. O Thomas, da chi? O ie, na oed, fan'na. Nes i weld chi ar y teledu. A Sian Gary Williams. Do, o'n i efo hi yn don. Yes, gyfarfod. Beth ydych chi'n neud Dinbych blwyddyn? Wel, dwi'n byw yn Gynarfon, de. Ond mae gynna i fodryb yn byw fan hyn, a dwi'n dod i fan hyn i edrych amdani weithiau. O'n i arfer a dod i fan hyn bob ha stal o pan o'n i'n hogyn bach. O, dwi'n licio Dinbych i chi. O, mae le da. Chi'n mynd i brynu sledu? Na, dwi'n mynd i brynu, nes gael digon o bres, ydy gwir. Ond just edrych yna. O, ie. Oedd Robin ddim ymlaen pan ydych chi'n wylio na, gwe? Robin Jones? Ie. Boi gret yn dyri. Gwall melyn ynddi, a mae'n darllan yn dda yn dyri. Dwi'n siŵr bod o'n fwy clyfar yn gallu darllan, chymod, fel yna. Eitha, yndi? A gar y television hefyd, mae'n anodd yn dyri. Ond be os o'n i'n mynd i gwneud yr un peth yn hun, neu gwir. Sgwennwch ato ni, iawn? Dinbych, da chi'n gwybod lle mae'r castell?
Ysgol yn dod ma fyny fanna. Na chi fynd â ni? Dwch o ni. O, Mi'n reit ocre. te. Come on. Iawn. O, reit. Be ddod o? Wel, dwi di ffonio Robin, reit? Ia. A mae'n deud, Ia. neitha feddwl amdano fo. Oce? Ia. Oce, greit. O, reit. Ond sa'n neud i mwy, na tra. Da chi'n meddwl byna? Wel, falle. Pwy yw Wi eisiau mynd i'r castell, look, come on, please, go. Oce, mae jyst i fyny fanna. Be ti di bod yn neud ar dwyliau da? Ti di bod yma gyda dy fforddrif, do? Do, ys i'n ysgol, so mae'r Nant bore yma chi. O, ie. Cael mynd o gwmpas yr ysgol a nes i'n neud ychydig o gym efo'r prifathro yna. Do. Ac oedd y plant yn sôn wrtha fi am ryw foi o'r enw Tymor Nant, yn yma. Ond byw o gwmpas fy'r un. O, A ie, dyna beth i enw'r ie. ysgol, Tymor Nant. Oedd o'n sgwennu bafroniaeth a bethau felly, a dramau. Ac be oedd enw fo? Antilyw. Antilyw. Antilyw sy'n fath felly. Ie. Ac o'n deud a enw un ohonyn nhw. Oedd tri chryfion byd, neu rhywbeth. Ie. O, ie. Dwi reit gryf, edrych fo. O, oed. Ond do, da chi sy'n mi brofio i chi? Da chi bod... Sos rhaid. Chi'n gwybod hwn yma'n un, wan? Oce? Y postyn lamp yma'n un. A jyst rhoi hwn i lawr yma'n un. Oce? Whoops, gwotio chi wan. Diwedd ar ôl gwylio campau bleddyn Rambo, dyma ddringo'r bryn i fyny gastell Dinbych, y lle gore yn y dre i weld yr olygfa, a'r olygfa honno yn olygfa o ddyffryn Clwyd i gyd. Neis yma, dydi? Chi'n gweld bob man o gwmpas yn yna? A mae'na ffynon o'n un, chi? O, ie. Ffynon fawr, mae'n dweud, mae'n adwy, bydwch sbio ag o'n chi syrffio. Nawn ni ddim sy'n mynd i wal o fan hyn. Mae iawn syrffio. 1282, wele ti fa? 1282? Ie. Ar gifo mae'n bell nôl, dydi? O, drach am ma'n dweud fan hyn. Un o gadwyn o gestyll nath Edward y cyntaf adeiladu, ac un arall ohonyn nhw oedd Cynarfon. Neis. Ie. Ie, dyna beth mae'n dweud. Ie. Cynarfon, Ie. yr un boedd ar ei wneud godi Cynarfon a hwn, ie? A hwn, ie. Bydd enw, to? Edward y cyntaf, wedi fi o'na? Edward y cyntaf. Mae'n rhaid bod yna fwy o'n enw, lle? O, oedd. Ond hwn oedd y cyntaf, ond Edward yr ail, ac Edward trydydd, dwi'n gweld, mae lot o hynny'n y doedd. Wedyn oedd nhw, ie? Ie, ie, hwn oedd y cyntaf, Edward y cyntaf. O, ie. Ie. Dy gwir, diolch di gorffan hwn, ylo. Achos maen nhw'n dal i godi fan hyn, dyn ni. Ylwch a sgaffaldi yma fan hyn. Syrffio lawr mae o bleddyn. O, ie. Ie. I drwsio fo, lle. Ie, ond Wyda reit, hyn, neis ar ôl yr orffan am bi. Mae'n rhoi papur wal ac anna glipta a bethau felly. Yn bydden? O, mae'n oer rwan. Ie, fi'n ti got. Ie, Mae'n wel, byd o dwi'n lôn. meddwl bod ni'n amser ni fynd o Dinbych. Dwi wedi mwynhau ni'n Dinbych heddiw, ti? Dechrau bwrw glaw hefyd, Yndi, ydy. wir, yndi. Ie. Ond dwi'n meddwl bod ni'n amser ni weld chi. Yndi. Llys nesaf, dweud y Ie, gwir. ie. Yn lle bynnag byddwn ni ar yn taith o gwmpas Cymru, ta. Gobeithio fydd hi'n gynhesach bryd hynny hefyd. Gobeithio di di, dweud y gwir. Gobeithio, da. Fi'n hannu dwi'n. Welwn ni chi, ddys ni